Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma minggu papituhon dung Trinitatis, laos dipaumbuk hurianta pesta puncak parheheon ama, sekaligus pelantikan ni panitia pesta pembangunan ni huria. Hujaha ma di hita sian Kolosse bindu 3, mamungka sian ayat 5 sahat ro di ayat 11. Kolosse bindu 3 ayat 5 sahat ro di 11, songon on ma disi, tangihon hamu ma. Antong bunu hamu ma ruasmuna angka na di tano on, parmainanon, hahodaron, riting ni roha, hisap-hisap na roa, ro di pangahution, i ma pardebataon na leban. Ala ni angka i do lalu rimas ni Debata. Diulahon hamu do angka i na jolo, tagan di bagasan ngolumuna. Alai anggo nuaeng bolongkon hamu ma saluhutna i, rimas, muruk, hajahaton, panginsahion, hata baraksi sian pamanganmuna. Unang ma masigabusan hamu. Ai nunga ditanggal hamu jolma na buruk i rap dohot angka parulaonna. Jala nunga disolukhon hamu na imbaru i, na pinaimbaru asa tandaonna rupa ni na tumompa ibana. Ndang mardia imbar disi, Junani manang Jahudi, na marsunat manang na so marsunat, bangso na leban manang bangso na so maju dope, hatoban manang anak mata. Kristus i do tahe saluhutna, jala di bagasan saluhutna. I ma sahatna. Ala tongon nuaeng pesta parheheon ama ate, songon ganti ni horas-horasta sambil manghehei, apalagi nga jam 12 songon i. Anggo na untabu modom i gareja do. Satongkin pe tor sinok do i. Jadi asa unang adong sahat tusi, tahehei ma jo marhite hata horas-horas on. Molo hudok Seksi Ama HKBP Bandung Timur, sude ma hamu mangalusi hidup baru di dalam Kristus. Boi? Sahali nai, molo hudok Seksi Ama HKBP Bandung Timur, dohot ma inna mangalusi da. Unang gabe holan ama, i do na hudok. Sude ma hita mangalusi. Hidup baru di dalam Kristus. Boi tamulai? Seksi Ama HKBP Bandung Timur. Sahali nai jo, songon na mallasak do huida on. Seksi Ama HKBP Bandung Timur. Na i ma hata horas-horasta, anggiat mangolu di bagasan ngolu na imbaru i. Masih segar dalam ingatan kita, bagaimana segala peristiwa yang terjadi ketika pandemi melanda seluruh dunia, termasuk Indonesia. Mencekam do? I dope pajumpang, nga batuhon si anu ba inna, ai boha i. Holan didokkon songon i, ai nga monding be ibana da ba, hatop. Jadi jantungon do jolma, dalam kekhawatiran do jolma. Alai ndang apala i be na naeng hatangku. Alai sada fase setelah pandemi Covid itu digoari ma new normal life. Nah, hudok nangkiningan mencekam, membuat orang sangat ketakutan. Alai dungkon mulai mansohot, mulai ndang adong be pangontakna, masuk ma dunia dalam fase baru na nigoaranna new normal life. Dalam new normal life itu diterapkanlah cara hidup yang baru. Asa mangolu dohot normal muse jolma i. Tentu dengan aturan yang baru. Dia ma i, pakai masker setiap saat. Hidup dengan menjaga jarak. Mencuci tangan secara teratur. Lalu membawa hand sanitizer. Sungkun-sungkunku, pada saat i sude do jolma mangulahon i? Sude. Ndang adong na so mangulahon. New normal life. Orang harus hidup dengan cara baru. I do umbahen na pada saat i, masker pe, ndada holan masker sambing pe, nga gabe fashion. Toho do, angka inang? Ai nga godang jolma mambaen sanuansa bajuna dohot warna ni maskerna. Ba i do pada saat i da. Diingot hamu dope kan? Pintor binereng ma ibu-ibu antong markoor. Ipake ma baju na ungu songon on, maskerna pe na ungu. Ninna buti. Jala ndang sae holan disi, ibaen do renda-renda ni buti. Luar biasa. Jala ndang holan disi, bereng hamuna ma sanitizer, pembungkusna i pe nga fashion. Ih, bagak pambungkus ni sanitizermi ate. Sian dia do i tuar ho i? COD do i. Ninna ibana songon i. Lapatanna, bereng hamuna ma bagaimana orang mampu hidup dengan cara baru, lalu dengan apa pelengkap yang harus dipakai dalam hidup new normal itu. Hape sebelumna, dia ma sanga ho jolo cuci tangan mangan. Sai na ibaen do, holan binereng, altup boti do. Jala bereng hamuna ma dung sahat i jolma, na ringgasan ma manunci tangan. Pintor adong ma wastafel dohot i jolo jabu. Kan i do ba, ai na ia sian tuan nami. Ai huingot dope pada saat i, molo mulak inanta on sian pasar, pintor hubuat do aek, berdiri kau ke situ. Biar kusemprot, pintor ningku do. Ai mabiar iba pada saat i ba so tung iboan ndang i do. Baen hamuna ma, na naeng hudok, ala ni sindrom ketakutan yang luar biasa itu, so tung mate annon ninna. Daong, ingkon tinggalhononmu do cara lama, hidup dengan cara baru. Dia ma i dengan aturan nangkiningan i. Na naeng dohononku sian i, asa mura jo taantusi turpuk on. Molo marhite turpuk on Paulus paingothon jemaat di Kolosse i, ai nunga mangolu di bagasan Kristus hamuna. Saonari molo nunga mangolu di bagasan Kristus, tinggalhon ma pangalaho na robi, mangolu ma ho di bagasan pangalaho na imbaru. Sungkun-sungkunku, mura do i diulahon? Nah, hujaha jo di hita Kolosse 3 ayat 1 sampe 2 na i. Asa molo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus, jalahi hamu ma angka na di ginjang i, ai disi do Kristus, hundul di siamun ni Debata. Angka na di ginjang i ma parrohahon hamu, unang ma angka na di tano on. Bereng. Molo naung di bagasan Kristus do hamu dipahehe, na di ginjang i ma parrohahon hamuna, unang ma di tano on. Saonari hata on sahat do tu hita. Nga mangolu ho di bagasan Kristus? Dohot do ho dipahehe? Saonari tu Kristus i bereng. Tu silang on bereng da. Bereng tu silang on. Salib inilah salib di mana simbol Kristus yang sudah mati dan hidup menyelamatkan kamu. Antong molo songon i, molo naeng mangolu di bagasan tatanan baru do ho, tusan ma bereng. Unang tu portibi on. Jadi boha do amang pandita? Lak so berengon be na i portibi on. Berengonmu do tong. Alai sian Kristus i ma bereng. Bereng ma jo inang na i lambungmi da, masiberengan ma jo hamu. Ah, sudah? Unang, bereng ma, bereng, bereng. Bereng ma ibana, unang sian hajolmaon. Alai bereng ma ibana sian Kristus i. Muba do pamerengmu? Saonari bayangkon amanta. Tio bayangkon, unang amanta ni halak bayangkon, amantam do. Bayangkon. Adong do sipata hansit ni roham? Adong. Saonari bereng ma amanta sian Kristus i. Ganteng do amanta? Ganteng, i ma. Tiop. Unang morot. Molo nunga sian Kristus i. Saonari angka ama. Bayangkon angka inanta on. Ah, inanta i jabu bayangkon. Molo nang ison. Bereng ma inanta sian Kristus i. Beres persoalan? Beres. Ai na sian hajolmaonna i do ipabereng-bereng ho. Ai hutanda do bapak ni on, memang songon pangalaho ni bapakna i do pangalaho ni on, i tordingmu ma. Kan itu yang buat. Ini new normal. Ini hidup baru. Oleh karena itu, sudut pandang orang harus melihat segala sesuatunya itu dari sudut dan sisi Allah. On do naeng putaronna. Ala boha, dohononku ma, anggo na di portibi on, tuannami, parsatongkinan do on. I do na didokkon ni Parjamita i, ayat 14, sada 14. Aku telah melihat segala perbuatan yang dilakukan orang di bawah matahari. Tetapi lihatlah, segala sesuatu adalah kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Ise mandok i? Si Salomo. Ise si Salomo i? On ma sada raja merenung di masa tua. Di masa tuanya itu dia merenung kembali akan apa yang sudah dijalani selama hidupnya. Saonari angka lansia, tiru ma jo si Salomo on. Merenung ma jo ho di hatuaonmon. Aha ma didokkon ibana? Aha ma parsiajaranta sian si Salomo? Na bisuk do si Salomo? Pola ala ni habisukonna seluruh panungganei ni portibi on ro marsiajar tu ibana. Dan lihat, ketika dia bangkit menjadi raja, mintalah apa pun yang kau minta akan saya berikan. Aha dipangido ibana? Berikanlah saya hikmat agar saya boleh membedakan mana yang baik dan yang jahat. Ala habisukon do dijalo ho, arta pe pasahatonku tu ho. Artinya, seorang Salomo itu adalah seorang yang bijaksana. Alai aha didokkon ibana ujungna? Salpu do sude. Gabe, naeng dohononku molo malo pe ho, tonggo salpu i kawan. Unang pahebat-hebat ho ala ni hamaloonmi. Na mora do ibana? Salpu do hamoraon i? Salpu do ternyata kawan. Ala ni unang holan hamoraonmi pabereng-bereng. Raja do ibana, raja, dia juga berkata itu pun akan berlalu. Alai adong sada nai anggo ndang sitiruon on da. 700 istri, 300 gundik. So tung adong maniru da. Molo di hajolmaonna dohot haportibion nga so dapi. Salpu do tong? Salpu. Godang pe istri dohot sada, tonggo salpu. Antong partahanhon ma sisada-sada i, anggo tonggo salpu. Asa tabereng i realitas. Anggo salpu do saluhutna, antong marisuang ma i daong. Lalu dia sekarang merubah sudut pandang itu. Kalau itu semua berlalu, saya akan melihat hidup ini hanya dari sisi Allah. Karena saya tahu hanya satu yang kekal, yaitu firman Allah itu. Alani unang tu na olo sude i, unang tu na songon angin i, unang tu na berlalu i be, alai tu na kekal i ma parrohahon. I do umbahen na ro Johannes 17 ayat 3. Inilah hidup yang kekal itu, yaitu bahwa mereka mengenal Aku, satu-satunya Allah yang benar. Isi ma. I do umbahen na hudokkon nangkiningan, molo Ibana do Debata na tutu i, Ibana do Debata na manirihon ho, Ibana do Debata na mangalehon gogo tu ho, boasa ndang barani ho mamereng i? Boto hamu do sahit ni halak Batak na umbalga? Na torus sipaboaboan, na mura tersinggung. So boa dope. Tung so tabo do pangkilalangku. Toring do i. Na mura tersinggung, na mura hansit muse rohana. Jala hansit ni roha on pe satorusna. Adong ison na so hea masipangkulingan sampe martaon-taon. Alai boi tong sapunguan. Bah, hati-hati hamu punguan i nai. Anggo markoor, markoor do tiap ari Minggu. Tangiang torus do sahat tu Tuhan i. Ya Allah yang hidup, yang penuh berkat, inda baen songon i. Alai holan ibereng ma boru Manurung i sampingna, amang boru Manurung on na boha ma nuaeng. I ma. I tor hansit rohana ibaen i. Dungkon i mura ma muse mandele dohot mardandu. Ndang punguan ina be ahu. Tu dia nama ho? Be i ma. Jadi ahu laho dok, molo barani do ho mamereng on sian Debata, simpanonmu do be i. Jala on deba na hansit ni roha 20 taon na lewat pe boha tong dingon. Nirimpu nga lupa, pajumpang iba muse, ih, nga ro be ibana, tau be si, na mana soni. Ia tu nga antam ma kawan. Antong boha do nuaeng, di angka ama na parheheon on. Molo i na olo masipasipan, a memang nga boanna i do na olo. Alai molo ama, amang kawan. Ai biasana tong masilehonan sigaret do. Tiba-tiba, ai ndang tabo huallang be, huisap be sigaret ni, ninna ma. Seang nga i. I do. Jadi boha do baenonta mangikis i. Tatap sude sian Debata, Ibana do na hot. Bereng hamu ma. Na jago na jolo i, jago dope nuaeng. Asal ma ho mandok. Ate angka lansia. Boha isi dope gogomi? Pamereng-mereng nga ma ho nuaeng. Unang pola sai dok, anggo hami na jolo nostalgia nama i. Memang sudah berakhir. Dungkon ro ahu nantoari tuson, sai hubereng ma bohi ni pandita Pandiangan on. Ala sarupa presesian hami antong. Hubereng ma dohot bohi ni boru Manurung on. Hudok ma i bagasan rohangku, ate laengku. Semua ternyata berlalu. Kan on do sotono. Ujungna mulak pandita resort. Kan on do nuaeng. Asa bereng hamu na, ndang adong. I do. Jala memang sai i do hupabereng-bereng dohot i boru Nainggolan on. Boha do naeng pangalahona, dungkon habis na masa i, ninna rohangku ma i bagasan songon i. I do umbahen na ro Kolose 3 ayat 4 i. Apabila Kristus yang adalah hidupku yang menyatakan diri kelak, kamu pun akan menyatakan diri bersama dengan Dia di dalam kemuliaan. Holan i nama. Jadi hudok ma tu boru Nainggolan on. Kristus i ma tatap da. Sian Kristus i ma hubereng. Unang bayang-bayangkon be preses na jolo i. Ba ningku ma tu ibana tu. I do. Boha do, aman do i rohamu? Be i ma, sibereng amanta na be. Nga boha setoranna nuaeng. So tung isolsoli be. Ai adong do angka iboan ate, boha do pengalaman ni angka amanta. Tingki lancar sude, bah, unang sanga mauas iba ate. Itor itaruhon, alai dungkon saonari boha do. Nga mulai metep. Ai biaru, baen ma kopi, nga inna be nuaeng, asa bereng hamu. Jadi naeng dohononku ndang adong boi moru kualitas apapun, memang molo mamereng sian Kristus i do hita. Boha mohop bo nuaeng. Tu sude angka na markipas, sian Kristus i ma bereng mohop mi gareja on nuaeng. Ai biaru annon pas papungu pelean gabe moru peleanmu i do na hudok. Ai kadang on do mambaen sude, kadang ini tor suasana hati. Bereng hamu nama husungkun ma nangkiningan. Tu angka dongan pandita, 12 miliar kawan ningku. Adong do tolap mangalehon i huria on ningku. Ai so tung irimpu hamu molo manambai aset do, laho hamu tu luar mangalului, ndang adong mangalehon. Ai na manambai aset do. Ai na manambai arta do. Jadi naeng dohononku, boi do marnipi, alai sambil berjuang. Ai anggo bayangan ni ketua panitia on ala marga Sirait ibana, nga hira na dapot be na roha ni on do. Alai bereng ibana godang jolma on antong. Ai sabotulna matematikana mura do. Molo olo hamu mangalean 3 juta sampe 5 juta be pe sahalak ruas ni Bandung Timur on, dapot do i? Ima, anggo hatop ma on mangalusi. Asa unang mandele ho amang Sirait, sian Kristus i ma bereng alusmu. Asa unang dohononmu annon, anggo alusmu i nama hatop ma unang nimmu. Jala dohononku do, tuani ma tano i parjolo itarihon hamu. Ai ndang adong be itompa Debata tano. I do. Adong do be irepek hamu? I nama, ini kesempatan. Antong ise ma jolo pangaleon uang muka jo parjolo jo. Nga adong 100 juta sian Sirait on do i. Ala boru Manurung inantana. I do. Tepuk tangan jo tu boru Manurung i. I do. Au songon on, i dia do boru Manurung i nuaeng, tunjuk tangan jo, i dia do. I dia do boru Manurung. Ima. Au hutanda do borungku. Tangkasian do hutanda. Alai hubereng ma boru Manurung na sasada on. Ilean ibana 100 juta, tambanna dope annon i. Alai naeng dohononku sae do holan i? Daong. Bereng ma sian Kristus i. Molo ibereng ho sian Kristus i, na sinimpanmi pe pakaluar. Ai borat ni ngolunta on, nga dohot do pahompu misarihon ho. Asa adong annon tu pahompu inda. Ala, ala. Ai na ibaen do. Ndang na paheban tuo dohot pahompum sarihononmu. Ate. I do. Alani halak na mamereng ngolu on sian Kristus, bereng hamu nama. Dia hanya akan mempersiapkan hidupnya menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Jadi ndang arsakna be tong-tongon ni. Ndang kekecewaanna be ingot-ingoton ni. Ma, molo mulak hamu annon sian gareja on, tong adong na murhing. Seang i jamita on na rangku ibana. Bereng ma jo, tamba dope leanmu annon manang na ndang. Ima, holan hepeng do i hata i pandita on, inna i sansai na ibaen do. Ima ngolu. Alani au ndang itontuhon na di tano on. Orang yang hidup berdasarkan Kristus, yang bekerja demi kemuliaan Kristus, dia tidak hanya berpikir soal kekecewaannya, dia tidak akan pernah berpikir soal hidupnya, tapi dia berpikir apapun akan dia lakukan demi Kristus yang telah menebus dia itu. Ima. Jala alani do olo marjamita ro tuson. Asa marsangap Tuhan i. Anggo ala mamereng hamu do. Contoh do na hudok so tu kaciro hamu na da, kan i do nuaeng. Ini hidup, kita harus desain. Bagaimana kita melihat ini? Antong molo songon i, molo na ingkon mangolu na imbaru nama hita di bagasan Kristus i, aha ma siulaonta? Ro ma turpuk on paingothon na parjolo. Bunu hamu ma ruasmuna angka na di tano on. Matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang duniawi. Bunu ma sian ngolum, sian ruasmu angka na di tano on. Kolose 3 ayat 5. Karena itu, matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang duniawi, yaitu percabulan, kenajisan, hawa nafsu, nafsu jahat, dan juga keserakahan yang sama dengan penyembahan berhala. Bagi Paulus, ise halak na mangolu di bagasan Kristus, angka na tinompa na imbaru ma i, yang lama sudah berlalu. Nunga dipamate be, nunga ditaluhon be pangalaho na jolo i. Jala saonari nunga sahat hita tu ngolu na imbaru. Alani sekarang mari kita move on. Sekarang bergerak. Ndang na jolo i be sihataanmu, ndang pangalaho na jolo i, bukan karakter yang dulu, tapi kamu harus hidup dalam karakter yang baru. Arga hian do hita ditobus, bukan dengan emas dan perak, tapi kita ditebus dengan darah. I ma hajolmaonta na imbaru on. Ai anggo jolma na parjolo i, nunga mate be ala ni dosa i. Alai marhite hamamate dohot haheheon ni Jesus, ipangolu ma nuaeng. Antong molo marhite haheheonna i nunga dipangolu ahu nuaeng, dohononku ma i bagasan ngolungku bahwa saya harus hidup secara berbeda. Molo tadok ma jo pangalaho na jolo i adalah virus yang mematikan. Nunga ro be Kristus i. Darahnya disuntikkan ke dalam tubuh kita, sehingga kita menjadi imun, menjadi kuat melawan segala virus-virus yang jahat, yang mematikan itu. Alani saonari, tarenungkon ma. Husungkun ma hita da. Porsea do ho di Jesus na hehe i? Oke. Molo porsea do ho di Ibana, nunga mangolu di bagasan Ibana ho? Nah, asa bereng. Anggo porsea mura do. Tapi apakah saya ini sudah hidup di dalam Kristus atau tidak? Ini yang menjadi persoalan bagi kita. Alani do boasa ingkon bunuonmu boasa inna? Kenapa harus dimatikan? Biar jangan ada celah lagi bagi iblis. Alani pamate ma. Molo jumpangmu di bagasan ngolum pangalaho na robi, matikan, bunuh, habisi. I do umbahen na ro Jesus, Matius 26 ayat 41, roh adalah penurut, tapi tubuh kita adalah lemah. Anggo gogom do inang pangasahononmu, anggo parbinotoanmu do pangasahononmu, anggo na di portibi on do pangasahononmu, ndang taralo ho i. Alai ingkon tondi i do na mangula di bagasan ahu. Alani i angka dia ma i. Hubahas di hita piga-piga da. Perilaku imoralitas seksual, yaitu percabulan. Ise do tahe parende na lagi show di Amerika? Na dibaenna i lampu sorot. Sehingga ketika lampu sorot itu menyorot seseorang atau pasangan, sebagai rasa, sebagai ungkapannya, dengan sorotan lampu itu, mereka akan diminta berpelukan dan berciuman. Anggo pandita boru Pardede on ra iboto do i, ala aktif do di TikTok on. Na naeng dohononku disi, ternyata di tingki disorot, jumpa ma pasangan, seorang CEO dohot personaliana, hape pasangan selingkuh. Isorot kawan. Boha? Singot-singot do di hita i. Hati-hati. Itu sebabnya Paulus 1 Korintus 6 ayat 13. Makanan adalah untuk perut dan perut untuk makanan, tetapi kedua-duanya akan dibinasakan Allah. Tetapi tubuh bukanlah untuk percabulan, melainkan untuk Tuhan, dan Tuhan untuk tubuh. Au jotjot do hudok molo marjamita au di remaja naposo bulung, mengutip apa yang dikatakan oleh Eka Darmaputra. Ingat, masa pacaran itu menjadi enak ketika semua masih tertutup. Masa menikah itu menjadi enak ketika semua sudah terbuka. Ada di sini remaja, jangan percaya dengan laki-laki di sampingmu itu. Udah. Jangan buka apapun. Makanan pun ada masa expirednya. Hati-hati. Songon i ma. Sijaga na ibana be ma hita da. Boi, tubuhmu adalah untuk Allah. Amin. Adong on da jantungku ida, huboto manang aha be. Alai ma tusi. Kenajisan atau tidak adanya kemurnian. Molo di Perjanjian Lama, godang do mambaen jolma najis, menyentuh mayat. Molo di Perjanjian Lama, ndang boi sentuhon mayat. Molo nisentuh mayat, tor najis do i. Anggo di halak Batak daong kan? Ba, iumma i do torus. Alai laho ma roha tingki mangolu iumma do nangin, roha mega sembuh. Alai anggo dungkon mate, iumma i do sude. Anggo halak Israel antong itu najis. Adong do muse mambaen najis, penyakit kusta. I do umbahen na halak penyakit kusta i tor disingkirkan do i. Kemudian adong do muse mambaen najis. Aha ma i? Santabi, perempuan yang sedang haid. Itu 7 hari najis. Memang ngeri do hamu ate. Hape so hea ipangido hamu songon i. Panompanan i. Alai ingkon gabe najis. Alai i ma pangalahona pada saat i. Antong saonari ipasingot Jesus ma muse di Matius 15 ayat 19 sampai 20. Karena dari hati timbul segala pikiran jahat, pembunuhan, perzinahan, percabulan, pencurian, sumpah palsu, dan hujat. Itulah yang menajiskan orang. Saonari yang menajiskan dia do? Mayat do? Sian on. I ma. Alani i sijaga rohana be ma hita on. Molo denggan do ijaga ho roham, pikiranmu pe normal ma, pamerengmu pe normal ma, parbinegeanmu pe normal ma. Ndang sude, sude do tabona i portibi on, alai ndang sude bollangonmu. Sude do tabona i portibi on, alai ndang sude altuponmu. Na marantan do. Semua kenikmatan yang ada di dunia ini, banyak yang menawarkan itu, tapi hati-hati, tidak semua harus kamu nikmati. Jagalah hatimu. I do umbahen na bereng hamu na manuaeng. Siapa orang yang tidak bisa menata hati dengan baik? Pikirannya pun jahat, dia juga akan terlepas dari kehidupan yang berkualitas dan bahagia itu. Alani i ingot hamuna ma, bunuh i. Molo ndang boi be dikendalihon ho, segera bunuh. Asa unang sahat tu kenajisan i. I ma. Nga be angka amanta, iparhehehon ma on. Jaga roha i. Ate. Ba anggo so mantap be da boha persekutuan ni ama be Bandung Timur on, dungkon parhehehon ama on. Ai na binoto be roham on. Nga be angka ama. Toe sude ama tiop donna. Sude ama, sude, sude tiop. Ate, rohana i tiop, pas ate-atena. Sude hita mandok. Sai jagai ma rohanami Tuhan. Adong do laos mengkelengkel di bagasan rohana ma, tahe. Nga hira sikola minggu hami be pandita on na rohana i bagasan songon i. Huboto do na i bagasan rohami. Na ai au iba na dohot au maniop asa rap muba do hita. Ai jolma do au tong, kan i do nuaeng. Sai ajari ma au Tuhan manjagai rohangkon, asa roha na tangkas on. Denggan ma ibana. Kemudian nafsu atau hasrat adalah keinginan yang kuat yang seringkali tidak terkendali, yang membuat orang jauh dari kehendak Allah. 1 Johannes 2 ayat 16. Sebab semua yang ada di dalam dunia, yaitu keinginan daging dan keinginan mata, serta keangkuhan hidup, bukanlah berasal dari Bapa, melainkan dari dunia. Bereng hamu na ma da, keinginan daging, keinginan mata, keangkuhan. Ini adalah hasrat. Jaga be. Mata on, tung sude do iomari on. I ma. Bereng. Tu na i jolom i, bereng. Bereng ma tanggurung na i jolom i. Sude ma bereng. Abe, abe, bereng ko be nuaeng. Bagak do baju ni donganmi? I dia umbagak sian bajum? Bereng, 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 bereng. Sai bereng hamu. Kadang na hupangke on, ndang kebutuhanku on. Na so tahan do au mamereng na i donganku. Ala huboto do ise sian huta sahat tu Bandung on. Pahebat-hebathon dison i gabe talu au ibaen i, ninna imana, ipaksa ibana ma kawan. Cicil 12 kali. Saya kamu. Boasa paksaonmu? Anggo boi do na di matammu na di ho i. Idia do tabo ikan gurame sian ikan mujair? Mirip boi? Toe ma, molo ikan mujair dope tolapmu, nikmati ma ikan mujair i, rasa gurame, selesai. Boasa paksaonmu? I do ma na hudok nantoari di jamitangku. Idia ma untabo i Cirebon daripada Bandung Timur? Ba i Cirebon. I do, unang hatai hamu hahebatonmuna, ndang adong hebat hamu. Ia au na umhebat Cirebon, Cirebonan do. Titik. Apa saura? Sai pabereng-berengonku sude. Bah, paula sonida ma iba. Ai kan i do. Ia do ibege hamu jamitangku. Arta ni halak tamba, ho tamba sahitmu. Ai kan nga susah be. Ia nikmati ma na di ho i. Jaga ho. Siatang na ibana be do. Huboto do au. Dia na arga di au. Ma, sarupa do dohot mangan i. Piringmu bereng. Unang piring ni donganmu. On sude i anto i ho. Bih, jago ni ibana mangan ate. Sapiring puang. Ai aha ni antoanmu isi. Na i ho anto i. Saya kamu, kan na so boi do nijaga. Baru on. Ai anggo au da bah. Terus terang ma. Molo au. Bah, ho. Au ndang huboto da. Au ndang huboto mambuat-buat roha. I do. Di au sarupa do sude. I do. Eo ma sude roham. Lak songon i ma cara ni puang. Holan telepon ma ibaen i, ninna. Ba dua ari dope itelepon ho. Boha huroha. Ama songon i kahuon na huroha. Ingkon ro ma tu jabu. Ro ma jo bah Manurung. Iboto ho do nuaeng. Hurianta on naeng manuhor tano. 12 M. Baen ma jo sian ho. Bujene. Asa lagi na 70? Molo adong baen ma, lepas so sonari do na pola i. I do, so tung selesai. I do mambaen hita loja. Mana dokkon pamate ma i. Jadi anggo ho, Amang Sirait, tarurupi do ho ala ni jamitangkon sadari on. Jadi molo so muba be ala on ala ni jamitangkon, ba tu Tuhan i nama ale berurusan da, ba ndang adong be manang aha be bagasan portibi on. Nah, angka i ma i. Na paduahon ma, ndang pola hubahas sude da. Dia ma na boi hubahas, i ma hubahas. Bolongkon hamu ma nasa hajahaton sian pamanganmuna. Bereng hamuna ma. Jadi nangkiningan pamate na sian daging. Saonari na sian pamangan on na bolongkon. Usaha 3, Kolose 3 ayat 8 sampai 9. Tetapi sekarang buanglah semuanya ini, yaitu marah, geram, kejahatan, fitnah, kata-kata kotor yang keluar dari mulutmu. Jangan lagi kamu saling mendustai, karena kamu telah menanggalkan manusia lama serta kelakuannya. Seorang yang bernama Schopenhauer mandok songon on, pandai menutup mulut adalah cerminan kemampuan otak seseorang. Ndang sude boi menutup ni on. Au anggo i hutanami, so adong dope nidok nga 10 idok. Baru dope panitia ilantik komentar nga na godangan. Adong songon i? Boasa ma i ketua? Tor di mana sude tor i dope ilantik ni. Ndang iula dope manang aha. Asa bereng hamu. Hati-hati. Jala i do hebat ni halak Batak. Na bisuk nampuna hata. Dia naeng dohononna asa bisuk. Molo pinaluar hata, hata na marlapatan ma i. Unang asal pinandok. Ai on antong gumodang komentarna sian pambahenanna. Adong do punguan ama songon i? Pado, pado, anggo komentar nga sahat tu dia. Baen ma jo sian ho lae. Ai unang jo songon i antong lae. Naeng dohononku, molo so adong sibaenonmu manang aha, pahohom. Unang pagodanghu komentar. Mulutmu adalah, boasa ndang boi tarombah i? Mulutmu adalah berkatmu. Ganti, bikin status hari ini. Boi, mulutmu adalah harimaumu, delete, bikin tanda begini. Tapi bikin, mulutmu adalah berkatmu, tanda sono. Masuk TikTok. Status baru, kan i do da. Asa bereng hamu nama, boasa ndang mangolu hita isi? Alana manang na boha pe dohononku ma tu hita. Hati-hati pandok ni pamangan on. Ingkon hata pasu-pasu ma sian on sude. Hati-hati juga orang muda ya. Saya tahu kamu sudah semakin pintar. Jangan ikut bapakmu kau nasehati. Bapak itu harus bertobat, inda. Alah. Ai na boha do bayo, pulsa pe bapakmu dope manggarar. Ia molo boi gajianku nuaeng, ndang so hebat tu. Hati-hati yang keluar ini. Ibana ro Jesus paingothon, Matius 15 ayat 17 sampai 19. Tidak tahukah kamu bahwa segala sesuatu yang masuk ke dalam mulut turun ke perut, lalu dibuang di jamban? Tetapi apa yang keluar dari mulut berasal dari hati. Ima. Na sian on on. Ia do Jesus ma, itulah yang menajiskan kamu. Na niallang i masuk tu son, haluar tu pudi. Na haluar on, sian on, on ma mambaen ho gabe pasu-pasu, manang na baen ho gabe najis. Baen ma jo. Idia ma umgodang haluar siap, aduh, tahe do on. Gabe pandita on so tung, inna do raku ka so. Dia ma gumodang haluar sian on. Pasu-pasu do manang na bura-bura. Katanya, ibu-ibu satu hari mengeluarkan kata 25.000 sampai 27.000 kata satu hari. Sementara laki-laki hanya 6.000 sampai 7.000. I do umbahen angka amang, molo ro ho tu jabu, pintor godang sungkun-sungkun ni inanta. Memang na pahabishon kata-kata i do i. Sintua pe songon i. Bereng ma godaan terbesarta, holan mulak sermon, nga i pintu inanta. Aha ihatai hamu nangkin i? Jadi na hudok, unang pola muruk ho sintua nami. Lo isungkuni songon i, alai unang alusi sude, asa habis do kata-katana. I do i. Na dohononku, pahabishon i pake positif. Da? Amanta pe antong unang lobi sian 7.000. Molo ilewati ho 7.000, berarti imbangi ho halak on. I do umbahen na ama, otik do i mangkatai, alai godang mula-ulaon. Jadi molo pagodanghu ho mangkatai sebagai ama, pinda ho tu sana. Kan i do. Ai i do umbahen na bereng hamu nama, molo mamboan mobil ho, tanganmu i sitir, inanta do mangaremi. Toho do? Rem. Cepat kali, Pak. Lihat yang di sampingmu itu, inna ma songon i. Na tong do pahabis kata-kata i non i. Alai dohononku ma tu angka inanta. Molo naeng pakaluar ho, ho sportif. Ndang ho supir, au do. Patenang disi. Abe. Anggo sonari nunga nimonmu do on, alai na so muba do. Tabereng ma na masa on ba. Tabuat ma jo pangalaho i nuaeng. Gosip. Ise pe so dulu manggosip? Husungkun ma jo hita. Molo manggosip iba, piga menit ma positif i? Molo mangkatai ma jo ningku tahe. Holan 5 menit pertama do positif i. Ini alumni GMK ini. Ih, gimana? Di mana tong? Masih ingat dulu waktu kita sama-sama GMKI? Masih. Masuk tuh menit keenam. Tahu nggak kau siapa? Boru Manurung itu. Ih. Iya. Jala hebat ni na manggosip. Panggosip, i jolo niba na jagoan i. Alai pudi niba. Dah. Na lomo pajumpang gua nangkin deba dohot pandita Manurung. Gimana? Jadi boha do? Au ma umboto i. Anggo hata kan luar biasa do. Alai au ma umboto i. Na oke ba na idok muse ma. Ai songon i do hape. Inda ada muse ma tong saut be ada sude. I do umbahen na ro turpuk on. Buanglah. Molo idokkon buanglah, singkirkan semua kekotoran dan kejahatan dari hidupmu. Unang adong be. Dok ma on, marah. Coba jujur ya, remaja naposo bulung di sini. Suka nggak dengan mamamu yang cerewet? Suka nggak? Mama siapa tukang cerewet di sini? Ngomel terus. Nggak usah tunjuk tangan kau, Inang. Lihat-lihat aja mamamu itu. Pertanyaan saya, marah boleh? Marah boleh? Boleh. Silakan marah. Kalau di rumah tidak ada lagi kemarahan, dosa sudah ada, itu persoalan besar. Oleh karena itu, anak-anak, tolong, kalau mamamu marah, dengarkan. Alai bagi orang tua, marah terus juga bahaya. Ate boru Manurung, boha do pengalamanmu? Bisa marah paginya, anaknya sekolah, sambung lagi marah setelah pulang sekolah. I ma tong goarna marah bersambung. Loja ho. Hudok ma jo nuaeng, ndang loja ho na muruh i. Sadia godang ma dipake otot laho muruk, dohot laho murhing, dohot laho mengkel. Idia ma gumodang? Gumodang do otot dipake laho muruk. Jala on ma otik do laho mengkel. Jadi molo tor matua ho na so i tingkina, pareso jo i, tak na pagodanghu do ho muruk. Ai au anggo jolma, idia pe iba pajumpang, murhing bohina torus. Ai bohi aha do naeng bohi on na roha. Jala ibana boi bertahan. Jala ibana sehat muse torus. I ma. Jala bereng hamuna, ketika firman Tuhan bicara lemah lembut, itu adalah bukan tidak pernah marah, tapi dia akan marah pada waktunya dan mampu menahan kemarahan pada waktunya. Muruk ma ho molo ringkot muruk, alai antam ma murukmu molo so ringkot. Daong amang pandita, sala do na nidokmi. Anggo amanta i jabu ndang hea muruk i. Ah, sada dua lucu. Boan marubat amanta i, nga marsahit i. Paduahon, kata-kata kotor. Sering do itonton hamu TikTok ni halak Batak? Idia ma umgodang, kata-kata kotor manang na kata-kata na denggan? Ndang maila be da. Oleh karena itu saya mau ingatkan sini. Kebetulan ini akan di-share inang pandita. Laho paingothon sude halak Batak par-TikTok. Buang kata-kata kotormu. Karena itu bukan identitas orang Batak. Ai gabe tajual do dirinta parhata kotor tu portibi on. Beko hamu na masuk maila sude goari. Jala bereng hamu nama, idia ma ollangku jamita dohot TikTok na marhata kotor. Be i ma. Molo jamita do ibaen disi satongkin do penonton ni. Alai molo TikTok na marhata kotor i do, godang do penontonna. Godang do komentar disi. Na godangan. I ma. Asa tabereng. Gabe ollangku do i. Jala tabege-bege. Gabe dohot do iba sipata mambegean tu. Atik pe maksud sebetulna, boasa ma songon on pangalaho. Silakan bercanda, tapi kenapa mesti dengan kata-kata kotor? Adong dope par-TikTok huida, naposo, au positif hubereng. Sude ikoreksi ibana cara-cara ni halak hita. Ai adong do hita on, iajari halak na asing marbahasa Batak. Alai hata na roa i do. Kalau kau lihat cewek cantik, tanda sayangmu dalam bahasa Batak, bilanglah bodat. Lewat ma tutu cewek cantik i. Baru didok ibana ma, "Hei, bodat." Ini mana ma tutu? Bereng hamu na hita mangajari. Ai masa paloason. Na naeng dohononku bukan hanya latah tapi kebiasaan. Tolong di tiap rumah jangan ada kata-kata kotor. Jolo sian jabu do satu alaman. Nah, silakan marah. Tapi jangan pakai kata-kata kotor di situ. Patoluhon ma, margabus. Wah. Nga i dia ho eda? On the way. I ma. Ai na hatoban mandok i. Sudah kami tunggu eda, on the way eda. I ma. Ibereng dakdanak ma i. Nggak apa-apa, Amang Pendeta, berbohong demi kebaikan. Berbohong demi kebaikan. Jadi ulahononmu ma torus i, demi kebaikan digabusi ho ma amanta torus. Hati-hati. Somalna dope ama. Imulai ho sonari mulai margabus, torus nama i pargabuson. Oleh karena itu, buanglah. Toe ma na parpudi ma sian turpuk on. Kenakanlah manusia baru. Abe, tor didok ibana uti. Pamate on, buang on, solukkon ma jolma na imbaru i. Dia ma jolma na imbaru i? I ma mangolu di bagasan holong ni roha. I do banda sabotulna turpuk on, ingkon sahat do tu ayat 17. Singkop ma ibana. Isi do tarida i. Koor ina nangkiningan i. Ingot hamu dope kata-katana i? Aha ma i? Marisuang do parngoluonta on, molo so mangolu be di holong ni roha. Nga lupa hamu. Padao ma hosom teal. Adong dope hamu i? Molo adong na hurang, unang sai paingot-ingot i. Idia ma ugodang ingot on, na roa manang na denggan? Ai ma. Holong ni roha, bungkus ma. Holong ni roha i nga ipatuduhon Jesus. Ndang lomo rohangku mida hamatean. Alai hangoluanna do. Pada mulanya adalah firman. Firman menjadi daging. Karena demikian besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia mengaruniakan Anaknya. Ndang hea dietong-etong Debata dosa. Alai holong ni rohana i. Nga be? Antong holong ni roha bisa melupakan hal-hal yang menyakiti. Ala ni holong ni roha. Paduahon, sabarlah terhadap yang lain. Sabar ma. Ndang huboto da. Satongkin nai da, unang jo loja hamu da. Hubuat jo sada contoh soal sabar on. Hea do ibereng hamuna biang na balga dohot biang na gelleng marbadai? Mana lebih kasar, anjing kecil atau anjing besar? Alai sabar do anjing besar i. Ansuari torihara uluna i, selesai do. Alai bereng hamuna ma anjing besar i, soarana do ijaga. Baru ibaen uluna i. Lihat. Ini kualitas. Hea do ibereng hamu pawang? Pawang, seganas-ganasnya binatang buas, bisa dikendalikan pawang? Sabar. Boha? Na i jabumi, songon dia ganasna? Songon binatang buas i? Ndang dope kan? Sabar. Ini kekuatannya. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hati. Sian on do i. Ndang adong dame i gareja nami, ninna. Ndang i gareja on na so adong dame, i roham do na so adong. Damai itu ada dalam hati kita. Bereng hamuna magodang. Molo pardame do sude, dame ma rumah tangga, dame ma huria. Nga olat ni ma jamitangkon. Dipasu-pasu Debata ma hita. Mulak ma. Hiduplah sebagai manusia baru di dalam Kristus. Bunuhlah segala kedagingan itu. Buanglah segala dusta dan kebohongan darimu. Solukhon ma jolma na imbaru. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Jahowa di hatam naung mamangkulingi hami, asa marngolu na imbaru hami tutu. Mangolu di bagasan Ho. Lupahononnami, salpuhononnami ma angka pangalaho na robi, na gok hajahaton. Kami akan membunuh manusia lama kami dan membuang segala dusta, kebohongan, kejahatan. Alai solukhononnami ma jolma na imbaru i, jolma na di bagasan Kristus. Marhamonangan ma hami. Suan ma i di dirinami ganup, lumobi di angka amanami, ala pesta parheheon ama nuaeng. Jolma na imbaru ma hami di bagasan Kristus. Gabe lam marsahala ma angka ama on di tonga-tonga ni bagas nang huria pe. Antong rapok Ho ma hami saluhutna. Nang huriam on pe hupasahat hami tu Ho, mangasahon Kristus Jesus. Amen.